haksatna khat peuhpeuh i thuak ciangin ah, mi kim in ah dotna a tawm pen thum nei thei gige hi hang. A masa pen in bang hiam cih leh Topa bang hangin ah hih bang hong tungsak na hiam, hih bang hong thuaksak na hiam ci hi. A nihna ah, Topa bang hangin ah hih bang a piang bel hi sam na ven, mi inn sungah tung loin ko inn sungah hong tung, ko nuntakna hong tungsak mawk na hiam ci hi. A thumna ah ko nuntakna ah, ko innkuan sungah cih bek hi nawn loin, bang hangin hih haksatna, hih gitna tun hong tungsak na hiam, bang hangin zani hi lo hiam, bang hangin zanhal hi lo hiam, bang hangin tun hi lo a hi sese hiam, ahih kei leh bang hangin maikum ciang hi lo a tun hi sese hiam, a hun hoih nai kei ve aw, hih bang haksatna thuak nading, hih bang sihna manna thuak nadingin ah tu laitak a hun hoih kei bang hangin ah sihna tungsak na hiam, bang hangin ko innkuan sungah hong tungsak na hiam, bang hangin tun hong tungsak zawzen na hiam ci-in ah dotna om thei gige hi. In a tamzaw i hih leh tua ciang tawh kikhawl a, ahi zongin mi tam simsimte thu um mi ahi veve. Mi tam simsimte in ah bang dot deuh hiam cih leh Topa Pasian sihna tungsak, ko innkuan sungah hong tungsak, tun hong tungsak lai, ka thungetna hong dawng kei teh, Topa nang a om mah na hiam, om kei teh, ci-a a upna uh a khiam nuam, ahih kei leh a um nawn lo kik nuam mi om thei hi. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah, Topa om kei teh ci loin ah, Topa nang gilo lua teh, yetset lua teh hi zen mate. Hih banga gentheih haksatna hong thuaksak, hih bangte hong phal, Topa nang gilo lua teh ci-a Topa a mawhsak, Topa tungah a phun cih bang ki-om thei gige hi. Tanglai in ah Israel-te gamlak a vak lai un ah, haksatna cih pen a om den ding mah hi a, amau zong a tuah tohtoh mah uh hi. Ahi zong tua haksatna a tuah uh ciang un ah, amau Pasian tawh a kinai zawh nading uh hi napi, Pasian tawh a kinai ding sangsik un ah phun sese uh hi. Bang hangin tun hong tungsak na hiam, bang hangin ko tung hong tungsak na hiam, Topa hih zo lo na hiam, ahih kei leh hih nuam lo na hiam, ahih kei leh hong nusia na hiam, hong nusia in ah Egypt gamah ka ciah kik hau deh cih khawng in ah, Topa na na to thei uh hi. Tua hi in ah, haksatna i tuah ciangin ah khasiatna, Pasian tungah khasiatna, ahih kei leh Pasian up nawn lohna peuh, ahih kei leh sumpi pia nuam nawn lo. Topa nang kong piakpiak mah hi leh, sawm khat zong manman in pia ing a, kikhawm tangtang ing a, nang kei thupha hong pia loin hih ka it penpen khat hong laksak, ahih kei leh hih ka deih loh penpen hong tuaksak, tua ahih man Topa nang sumpi hong pia nawn kei ning, kikhawm nawn kei ning, inn thunget la nawn kei ning, siate huh nawn kei ning cih bang tuamtuam in ah a lehtat ki-om thei hi. Tua hi in, haksatna i thuak ciangin, i tuah ciangin, ahih kei leh Pasian in hong thuaksak ciangin koici thuak ding hi hiam, i phawk ding thu pawlkhat a om ding hi. A diakdiakin ah hih Peter zuh masa a lian 1 a neu 17na pan en lehang, thu tam simsim zong om thei sam ding hi napi, thu khat bekbek i phawk dingin ah kawkkhia nuam hang. Tua in ah a diakdiakin a neu 17na om a, ahi zongin a neu 21na dong hong simsuk ding hi. Kuamah deidan nei loin mi khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in thu a khen i Pa min a lote na hih manun, leitungah na om sungun khualzin mi bangin na gamta un. Na pu na pate uh tung panin na luahsuk uh kimanna a nei lo gamtatna panin a kisia thei kham le ngun tawh note a hong kitankhia ahi kei hi. Ahi zongin pawk bang lo, nin bang lo, tuuno sisan tawh a kibang Khazih sisan manpha tawh hong kitan hi cih na thei uh hi. Khazih in leitung pian ma pekin a kisehkhawlsa hi a, ahi zongin hih thu hun nunung ah note adingin hong kilang hi. Pasian sungah upna le lametna na neih theih nadingun misite lak panin amah thokiksakin a minthangsak Pasian na um uh hi. I up Pasian pen hong samkhia, sihna pana hong samkhia, nitna pana hong samkhia, mawhna pana hong samkhia, siangtho lonate pana hong samkhia Pasian hi a, tua Pasian in ah Tapa khat bek neihsun Jesu Khazih hong sawlin, misite lak panin ah tua Jesu Khazih si in ah misite lak pan thokikin, tua ciangin ah van a kahlam i theih hi. Tua ahih manin ah lametna le upna i nei hi. Midangte bangin ah lametna nei lo, ahih kei leh thawhkikna cih bang a thei kha lo mite tawh i kibang kei hi. Ei ahih leh i uppa i thei a, i uppa pen a nungta Pasian hi in ah, tua ciangin ah lametna i nei hi. Amah a thawhkik bangin ei zong i thokik ding hi. Tua khempeuh pen Pasian in leipian matek a a geel hi a, tua a geelna hong tangtungin nang le kei i hih leh, na dang tuamtuam khan le ngunte a kipan a kisia thei nate zong kigumkhia hi lo in ah, a kisia thei lo Pasian Tapa khat bek i sisan tawh hong kigumkhia hi. Tua hi in i tun nading vantung hi a, tua teng tung nai lo in ah khualzin zin a paipai laitak i hih manin, tung dekdek ta paipai lai, a sawt lo a tung ding khualzin mi i hih manin ah, i ngaihsutna, i muk, i kam, i hihna khempeuh kidawm ni. Bang hang? Kuamah deidan nei loin mi khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in thu a khen i Pa min a lote na hih manun ci. I Pa Pasian pen kuamah deidan nei ngiat lo. Nang bel mawh mahmah sam na ve cin, ahih kei tua ci gawp ngingei sam na pi cin, ahi zongin ah sumpi hong pia bilbel na hih manin a dang teng maisak ni ngei hong ci hi lo hi. Hong ci ding hi lo hi. Nang bel na tua ci sam hangin ah na pa pen tua hi mawk in, pai mai o, ci dan a hong gen ding hi lo hi. Kuamah deidan nei lo ci hi. Hih thukhenna tawh kisai ahi a leh, Peter masa a lian 4 a neu 17na en pak le hang, bang ci hiam cih leh tua tengah, bang hang hiam cih leh Pasian innkuan sung panin thukhenna a kipat ding hun hong tung zo hi ci. Thukhenna pen thu um lote kikhen masa lo ding a, thu umte hong kikhen masa ding. Thu umte i thuak ding thukhenna ahi a leh, vantung gam tung ding maw, hell gam tung ding cih hi lo a, vantung gam tung dingte i hi a, koi ci ding, bang thamante ngah ding cihte, thaman ngah ding maw ngah lo ding, ahih kei leh bang thaman ngah ding cihte tawh thu hong kikhen ding hi in ah, tua thukhenna ahih leh thu um innkuan, piangthak innkuan, nang le kei tawh a kipan ding hi in, ei teng khempeuh hong zawh khit teh ci mai ni. Ei teng khempeuh hong zawh khit ciangin ah thu um lote thu a kikhen pan ding hi ci in ah Peter masa a lian 4 a neu 17na hong gen hi. Pasian innkuan sung pan thukhenna kipan ci hi. Tua hi in tua kuamah deidan peuhmah lo a thu a khen ding Pa pen i Pa hi a, ama mai-ah ni khat ni ciang a ding ding i hih manin, tua haksatna i thuak ciangin a kidawm mahmah ni aw, a ci aw, a na hi gige hi. Peter in ah, a lian 1na, Peter masa a lian 1na sung tawntungah haksatna, gentheihna cihte gen in, thu um mi munte mun khempeuh kithehthang uh teh, haksa mahmah uh teh, pawlkhatte bangin ah na upna uh nusia in ah, ahih kei Jesu Khazih nial nuam phial in ah om thei mah nu teh, Hebru bangin tua thu tawh kisai lim gen mahmah hi. Na inn bang om thei nawn lo, taikhia, bu. Tua ciangin ah mi in hong mute in hong kimuh leh hong kiman, hong kithat maw, hong kibawlsia maw, ahih kei leh na ham, na neihsate hong kilaksak maw, ahih kei leh haksatna tuamtuam thuak in mun khempeuh kithehthang. Tua ahih manin ah a phunkha om kha thei mah nu teh, Pasian a hawmthawh zong om kha thei mah nu teh, a bangci zenzen na hiam, Topa hong huh zo lo na hiam, ahih kei leh hong huh nuam lo na hiam, ahih kei leh om lo phial na hiam, ahih kei leh nong i cih zenzen khasia ing cih banga Topa tungah a phun nuam phial mi om hi leh kilawm hi. Tua ahih manin bangci, na haksatnate uh pen tawmvei sung bek hi, sawt lo hi, na thupha ding uh hi, na minphat nading uh, na pahtawi nading uh, na minthan nading uh hi. Tangmi siangthote, vantung mite i ngah lo hamphatnate ngah na hi uh hi. Tua ahih man tua ciangin na siangtho semsem nading uh a haksatna zong a thuak hi uh cin, phun kha kei un, kidawm un, a ci ahi hi. Kuamah deidan nei loin mi khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in thu a khen i Pa min a lote i hih manin ah, kuamah peuhmah phun kha het lo a, kuamah peuhmah lehtat kha het lo a, haksatna i thuak ciangin Topa tawh kinaizawkna, nang tawh naizaw nuam ing ka Pasian aw, a cih ngeungeu mah bangin ah, Topa tawh i kinaizawkna hi tawntung ding. Topa ka cina lua mahmah ei ci, amah tawh kinaizawkna. Topa dah lua ing ei, amah tawh kinai zawkna, Topa ka neihsate hong lakkhiatsak maw nang, amah tawh kinai zawkna, Topa ka man zang kei se, Topa lai kiai ngei, amah tawh kinai zawkna, i hihna, i haksatna khempeuh Topa tawh i kinai zawkna ahih ding tua pen Pasian deihna hi a, Topa tawh kigamlatna, Topa hawmthawhna khatpeuh ah a om khak zenzen leh mi khempeuh deidan nei lo a thu a khen ding pa mai-ah ding ding i hih manin ah kidawm siam a, haksatna i thuak ciangin ah, i paukhiat het loh, i ngaihsut khial het loh, i gamtat khial het loh ding. Pawlkhatte in ah tua bang haksatna a thuak uh teh, zu le sa nekna peuh seihpiat ci pong in ah a ut banga omgawpna khawng tawh a zom mi pawlkhat om hi. Tua banga ut banga omgawpna in ah i buaina cikmah hun in ah vengsak ngei lo hi. I natna zong vengsak ngei lo a, i lungkhamna, i dahna zong vengsak ngei lo hi. Tua ahih manin ah tua bang haksatna i thuak ciangin seihpiat cih bang, lehtat cih bangte om peuhmah lo a, Topa tawh kinai zawkna ahih ding. Tua ahih kei a leh mi khempeuh deidan nei lo a thu hong khen ding ahih manin ah tua ni ciangin ah nuam khol lo zaw ding hi. Tua ahih manin i gensa a om mah bangin ah i haksatnate pen Topa in thu hong khen, ni khat ni teh thu hong khen ding a, hih haksatnate hoih taka i thuak siam a, amah tawh kinai zawkna i neih a leh thaman, hamphatna tampi tak hong pia ding a, hih haksatnate pen amah tawh kigamlat zawkna peuh, ama tungah phunna peuh ah i neih a leh thaman ngah lo bek tham loin i ngah ding sunsun zong tan kha thei lai sopsop ding hi hang ci-in ah tua teng tawh a kihanthawn hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.